Huma khalqun min khalqillah. Bulan. Bulan, ana'na bulan. Sè sèdhâ nèka sè dâ' omor nèka. Mon ompamana marèna dâteng duwâ' malaèkat ka sampèyan, ko'-nako'è sampèyan, co-ngoco ka sampèyan, maka jhâ' tako', karna ghânèka, kaduwâna ghânèka termasuk makhluk dâri makhluk Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أزواجه وذريته وأهل بيته والتابعين، وإلى أئمة المجتهدين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والمصنفين، خصوصا إلى مصنف الكتاب. وإلى جميع أرواح مشايخنا، وبالخصوص أرواح المرحومين. وإلى جميع أرواح المرحومين. صلي وبارك من الله قدس أرواحهم الجنة ويعلي درجاتهم ويعيد علينا من مقام الصلاة والأنوار من الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بالله وبعلومه وأمدنا بأسراره وبكم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رأيت مسيس حاجة إخواني الطلبة بالمعهد الإسلامي. فلما رأيت, maka saamponna nengalè bhâdhân kaulâ. مسيس حاجة إخواني, dâ' ka cem-macemma kabhutowanna bânnya'-bânnya' kanca bhâdhân kaulâ, الطلبة بالمعهد الإسلامي. مسيس حاجة إخواني, dâ' ka cem-macemma otabâ jennissa kabhutowanna bânnya'-bânnya' kanca bhâdhân kaulâ. الطلبة, ropana bânnya'-bânnya' santrè nèka isim fa'il nèka طالب، طالبان، طالبون، وطلاب، وطلب، وطلبة. الطلبة, ropana bânnya'-bânnya' santrè, بالمعهد الإسلامي, neng pondhuk pesantren Krapyak, berarti pondok pesantren Krapyak. Sampai sekarang ada di Jogja. Pondok pesantren Krapyak. Di antara salah satu kerabat dari Ali Maksum nèka Ki Atabik Ali, kas. Sè nolès kamus kontemporer, kamus bahasa Arab kontemporer, Atabik Ali. Cetakannya iki Krapyak, Jogja. Khususon, khususon, khususèpon, وغيرهم, bân laènna, إخواني من أمثالي القاصرين من أمثالي, dâri orèng-orèng sè akadhi bhâdhân kaulâ, القاصرين, sè sanget budhu, ya, berarti sè terbatas èlmona. من أمثالي, dâri orèng-orèng sè akadhi bhâdhân kaulâ, القاصرين, sè sangat terbatas otabâ sè budhu. عموما, è dâlem omomma, إلى بيان, otabâ القاصرين sè sangat membutuhkan, sangat terbatas dan membutuhkan, عموما, è dâlem omomma, إلى بيان, dâ' ka penjelasan. Dhâddhi kètab nèka èkarang adhâsarraghi kabhutowanna bânnya'-bânnya' santrè sè bâdâ è pondhuk, khususèpon pondhuk Jogja è Krapyak ka'dinto, bân kanca-kanca akadhi bhâdhân kaulâ sè padâ budhu, membutuhkan penjelasan-penjelasan. Khususnya mangkèn, jhâman mangkèn. Nèka jhâman mangkèn nèka kaulâ bân panjhennengngan nèka. Mon pas mokka' TV, bâdâ Roja TV, bâdâ Dakwah TV, bâdâ kassa' Surau TV, kassa' ta' padâ bân ajaran-ajaran sè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka pon parcajâin bân yakinin molèn dhimèn, molèn kona dâri bângaseppo. Bânnya' ta' padâna. Nah, mon ompama dhân kaulâ bân panjhennengngan nèka serringan nèko Roja TV, Surau TV, otabâ Dakwah TV, ka'dissa'. Pas jarang ngèrèngngaghi, ngèrèng pangajhiânna kèyaè, jarang mèrengngaghi Ponapa bu-dhâbuna kèyaè-kèyaè pondhuk pesantren, maka nèka aobâ, cara mèkkèr nèka pon aobâ. Nah, kètab nèka èkarang karena kabhutowanna adhâsarraghi dhâbuna Syekh Ali Maksum, Kyai Ali Maksum nèka adhâsarraghi kabhutowanna santrè sè bâdâ neng è pondhuk, khusussèpon pondhuk Krapyak dhibi', èngghi pondhuk secara umum, bân orèng-orèng awam sè bhuto dâ' ka keterangan-keterangan lebih lanjut. Ya. Keterangan napa? Sèttong. Amsilatin, conto-conto, minal masailil lati la yanbawi, minal masail, dari bânnya'-bânnya' masalah, allati la yanbawi, sè ta' pantes, tabadulul ingkari, ponapa atè-ghântèna kaingkaran. Allati la yanbawi, sè ta' pantes, tabadulul ingkari, ponapa atè-ghântèna kaingkaran, fiha, è dâlem masail. Amsilatin, conto-conto, minal masaili, dari bânnya'-bânnya' masalah. Allati la yanbawi, sè ta' pantes, tabadulul ingkari, ponapa atè-ghântèna kaingkaran, fiha, è dâlem masail. Misla mas'alati qabliyatil jum'ati, akadhiyâ masalah salat sunnah sabellunna salat Jum'at. Misla mas'alati qabliyatil jum'ati, akadhi masalah salat qabliyatil jum'ah. Berarti salat sunnah sebelum salat Jum'at. Wa misla mas'alati talqinil mayyit, bân akadhiyâ masalah talqinna mayyit. Nèka bânnya' sè mempersoalkan. Mayyit nèka mon can jhâr-ajhârân sè bânnya'. Sè bânnya' mangkèn èsabâ' neng è Facebook kassa', neng è Surau TV, Dakwah TV, sè agu'-janggu' ghuru, sè bel-tebbel ghuru berris. Aghuru kadhâng ngoca' nèka mayyit nèka ta' osa talqin. Anapa? Masa' bâdâ rèng matè ghi' ècaca'an, ghuru sè jhâ' mola. Ya fulan bin fulan. Nah, ya fulan bin fulan, idza ja'akal malakani yuhibanika, yurhibanika, wala turhibahuma. Nah, terus, fala takhafahuma, fala takhafahuma, wala turhibahuma, fa innahuma khalqun min khalqillah. Fulan, fulan ana'na fulan, sè sèdhâ nèka, sè dâ' omor nèka, mon ompamana marèna dâteng duwâ' malaèkat ka sampèyan, ko'-nako'è sampèyan, co-ngoco ka sampèyan, maka jhâ' tako', karna ghânèka, kaduwâna ghânèka termasuk makhluk dari makhluk Allah. Nah, nèka kursus nèka berarti. Wa idza sa'alaka, mon malaèkat jârèya duwâ' jârèya sè dâteng ka sampèyan neng kobhurna marèna nèka pas atanya. Faqul, wa idza sa'alaka man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma imamuka wa ma qiblatuka wa ma dinuka, faqul, Allahu Rabbi. Kan ini kursus, ghuru. Mon ompamana malaèkat sè dâteng marèna jârèya marè ko'-nako'è ka bâ'na pas atanya, "Sapa Pangèranna bâ'na, apa kètabbhâ bâ'na, sapa nabbhina bâ'na, bân apa aghâmana bâ'na?" Maka jâwâb bâ'na, yâ, jhâ' sakèng, ghuru. Kan ini kursus. Nèka Islam-Islam sè ta' padâ bân ajaran Islam-Islam kèyaè-kèyaè pondhuk, kèyaè-kèyaè pondhuk pesantren, kèyaè-kèyaè Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka mempertanyakan talqin nèka. Nah, dhâsarra lambâ' tidak pernah ditalqin di masa Nabi. Mon ompamana nèka bhâghus, nèka Nabi pon alaksana'aghi. Nah, ternyata ta' èlaksana'aghi, sahabat ta' alaksana'aghi. Nah, akhirnya kemudian dipertanyakan lagi. Anapa? Dhâsar anapa mereka? Ya, urusan mereka nasibnya baik di akhirat kan tergantung amal perbuatannya. Nah, itu talqin mayyit. Wa misla mas'alati talqinil mayyit bân akadhiyâ, wa mas'alati talqinil santrè pondhuk. Fi dinihim, è dâlem urusan aghâmana mereka, al-wasawisu ponapa, al-wasawisu ponapa bânnya'-bânnya' kawaswasan. Wal auhamu bân bânnya'-bânnya' prasangka sala al-batilatu. Wal auhamu bân bânnya'-bânnya' prasangka otabâ sangkaan al-batilatu sè sala, sè batil. Anapa ma' ètolès kètab nèka? Èngghi kan bân bânnya'-bânnya' kancana sètan. Ngobâsanè kalabân napa? Bil ighwa'i, kalabân kasessatan, wal idlali, bân nyessataghi. ولا يغتر بتلبيسات أهل الهواء ولا يغتر, bân ta' katèpo pasèra mereka, ca-kanca santrè è pondhuk. أي إخواني الطلبة بالمعهد الإسلامي. Ta' katèpo kalabân napa, بتلبيسات أهل الأهواء, kalabân pengaburna, ya, kekaburan-kekaburan ahlil hawa. Kacamburna-kacamburna ahlina hawa nafsu, para ahli hawa nafsu. وإن كثر القيل والقال، وإن كثر bân sanajjân bânnya' القيل ponapa dhâbu, والقال bân dhâbu. Qila itu èdhâbuwâghi, والقال bân adhâbu. Walaupun sudah banyak pendapat. Jhân mangkèn kan ghi' ètanya'aghi, tarawih nèka sè teppa' nèka Nabi nèka sanapa? Apa sè biyasa 20 rakaat? Sementara Nabi Muhammad ta' pernah, sè biyasa Nabi Muhammad nèka abhâjâng, ya, dua kali, empat kali. Dua kali, dalam hadisnya dua kali, dua kali, dua kali itu empat kali, masna, masna. Masna, masna berarti dua kali, masna, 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 masna. Berarti ghun delapan rakaat. Padahal kassa' sebenarnya adalah dalilnya sholat witir. Masna, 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 kan begitu. في شهر رمضان وغيره، في ليلة شهر رمضان وغيرها, kan bâdâ bahasa begitu neng hadis. Jadi, صلى رسول الله في ليلة رمضان وغيرها مثنى مثنى. Nah, dua, dua sampai delapan kali kassa'. Kassa' kan dalil witir, kèng pas bâdâ dalil tarawih. Akhirnya pas berkesimpulan sholat tarawih rèya, ya bellung rakaat, pa' salam. Pa' salam. Nah, kan berarti Islamnya bukan Islamnya kita. Nah, ini kan pas èpacampur bahwa hadis ghânèka èangghep dalil tarawih, padahal bânnè dalil tarawih. ويعلم حقا أن ما عليه السلف، ويعلم bân padâ onèng pasèra mereka إخواني الطلبة بالمعهد حقا kalabân hak, أن ما عليه السلف، أن ما dâ' kasongghuna bhârâng عليه sè ka'dinto atas ma السلف dhinèng ulama salaf الصالح sè saleh. أن ما dâ' kasongghuna bhârâng عليه ka'dinto, sè ka'dinto atas ma السلف الصالح، السلف الصالح dhinèng ulama salafus saleh. هو, hobâr أن، هو ka'dinto dhinèng ma الحق ka'dinto parkara sè hak, المتبع sè ètoro', sè ètoro', yang diikuti. ويعلم bân padâ onèng pasèra bânnya'-bânnya' kanca pondhuk, إخواني الطلبة بالمعهد. حقا kalabân hak, أن ما عليه dâ' kasongghuna bhârâng, عليه sè atas teptep atas ma السلف الصالح dhinèng ulama salaf saleh. هو ka'dinto dhinèng ka'dissa' ma الحق èngghi ka'dinto parkara sè hak, المتبع sè ètoro'èn. فماذا بعد الحق إلا الضلال، فماذا maka dhinèng ponapa? بعد الحق sè bâdâ è lastarèna parkara hak. إلا الضلال angèng ka'dinto kasessatan. فماذا maka dhinèng ponapa بعد الحق sè bâdâ neng è lastarèna parkara hak, إلا الضلال angèng ka'dinto kasessatan. Dhâddhi, mon sudah dibiasakan, mon pon èconto'aghi bi' para kiyaè, para ulama, nèka ta' osa bâ-obâ, ta' osa ghi' rè-sarè polè dalil. Karena para ulama pendahulu ghulâ bân panjhennengngan kassa', para ghuru, para kiyaè, para saseppo sè pon nyonto'aghi ghulâ bân panjhennengngan. Ka'dissa' bânnè pon ta' adhâsar dalil, bânnè pas dâ' mabâdâ. Kassa' pon cè' dhâsarra pon dalil. Nah, makanya, misal la pas bâdâ orèng-orèng mangkèn nganggep ustad abâ'en otabâ nganggep kiyaè abâ'en ghun buru muncul, pas mempertanyakan ponapa parkara-parkara sè ampon biyasa èconto'aghi bi' para ghuru, para kiyaè, para ulama, pesantren. Nèka mempertanyakan dalil sohè ta' sohèna, napa bhâghus ta' bhâghus, èlaksana'aghi ta' èlaksana'aghi masa Nabi. Nèka pon jhâ' ken-rèken. Nèka pendapat ghânèka ghun makabur, memang-mang ghulâ bân sampèyan. Pon poko'en apa sè èconto'aghi para kiyaè, para ulama, para ghuru sè bâdâ neng pesantren-pesantren, ka'dissa' pon sè Terbaik sè kodhu ghulâ bân panjhennengngan terros lakonè. Jama'tu nèka, dhâddhi nèka sebab. Dhâddhi, karena bânnya' kanca dan ghulâ bhuto kaangghuy jawaban-jawaban persoalan-persoalan sè molaè mangkèn, molaè lambâ' ta' lem nya-tanya'aghi, mangkèn pon molaè dipersoalkan urusanna. Dalil-dalil dipersoalkan. Jama'tu fi hadzal kitabi, ngompollaghi bhâdhân kaulâ fi hadzal kitabi, dâlem ka'dinto kètab. Ngompollaghi ponapa ma dâ' ka bhârâng kaulâ sè adhâbuwâghi hu dâ' ka ma asatinul ulama'i, ponapa otabâ pasèra rajâna bânnya'-bânnya' ulama. Jama'tu makompol bhâdhân kaulâ fi hadzal kitabi, dâlem ka'dinto kètab. Makompol ma dâ' ka bhârâng kaulâ sè adhâbuwâghi hu dâ' ka ma asatinul ulama'i, pasèra bânnya'-bânnya' rajâna, bânnya'-bânnya' ulama. Al-a'lami sè terkenal, al-a'lami sè padâ terkenal, wa akabir, al-a'lami sè terkenal, wa akabiru rijalil islami bân rajâna, wa akabiru rijalil islami bân rajâna, bânnya'-bânnya' pembesar Islam, rajâna bânnya'-bânnya' pembesar Islam. Dhâddhi, dhân kaulâ dhâbuna Kè Ali Maksum è ka'dinto, neng kètab nèka, bânnè pendapat menurut pèkkèranna dhân kaulâ, tapè ngotip dhâbuna para ulama sè rajâ sè terkenal, pon. Kaangghuy ajâwâb persoalan-persoalan ghânèka. Id la sabila li misli al-qasirin, id karna la sabila tadâ' ponapa jhâlân ka'dinto maujud. Li misli kadhi ompamana bhâdhân kaulâ al-qasirina sè, al-qasir sè terbatas èlmona. Id karna la sabila tadâ' ponapa jhâlân li misli. Tadâ' ponapa jhâlân ka'dinto maujud li misli kadhi ompamana dhân kaulâ al-qasiri sè terbatas èlmona fi hadzal amri. È dâlem ka'dinto parkara illal jam'a angèng ngompollaghi. Wan naqla bân ngotep, minda, memindah, mengutip, min ibarati haula'il kirami, dari bânnya'-bânnya' ibaratah mereka sè padâ molja, otabâ sadhâjâna ka'dissa' sè padâ molja. Illal jam'a angèng ngompollaghi wan naqla bân ngotep min ibarati haula'il kirami, dari bânnya'-bânnya' ibaratah beliau-beliau sè padâ molja, gitu kan. Haula'i lil jam'i. Li dalalatil jam'i wal bu'di. Karena ismu isyaratin li dalalatil jam'i wal bu'd. Haula'il kirami, beliau-beliau sè padâ molja. Jadi begitu. Anapa ma' dhân kaulâ ngotip pendapat kaangghuy ajâwâb persoalan-persoalan ka'dinto, pertanyaan-pertanyaan ka'dinto, ngotip dhâbuna ulama-ulama sè terkenal? Ghi karna dhân kaulâ dhibi' ta' onèng napa. Pandâ' èlmo kaangghuy ajâwâb dhibi'. Nèka kan teng-atengna ulama lambâ' nèka kan nèka. Ulama kita neng Indonesia nèka mon ajâwâb nèka bânnè ajâwâb ngangghuy pendapat dhibi', bukan menurut saya. Tapè langsung mètorot kiyaè, otabâ mètorot kètab, mètorot ghuru. Nah, mètorot èlmo sè dhân kaulâ konèngè dhimèn è bâktona. Lah, kadhâ' nèka. Bukan pas langsung, "Qala Rasulullah, qala Allah Ta'ala." Katon cè' semma'an bân Nabi tetangghâ'ân katon. Wah, katon ngobâsanè. Mungkin begitu kan, mon neng TV-TV, neng Facebook-Facebook. "Qala Allahu, qala Rasulullah," sè dâina sè bâk leng-celleng. Terus, kemudian anuna jenggun bâk bel-tebbel, ghuru. Kan katon pas tarètanna Nabi, ghuru. Nah, katon ngobâsanè, padahal sè asirin ghun terjemah. Terjemah nè. Terjemah ghun onèng ka artè terjemah. Dhâddhi begitu. Dhâddhi dâlem kètab ka'dinto, è dâlem ajâwâb persoalan, dhân kaulâ bânnè pendapat dhibi'. Karena dhân kaulâ ta' pantes kan, èlmo dhân kaulâ ghi' pandâ'. Dhâddhi ngotip, ngompollaghi dâri ibarat-ibarat para ulama-ulama sè terkenal. Wal i'timad bân akategghu'an alaihim atas mereka. Wal i'timad bân akategghu'an alaihim atas mereka asatinil ulama wa akabir rijal Islam. Ala anni atas saongghuna bhâdhân kaulâ lam akun ka'dinto tadâ' bhâdhân kaulâ li uhaddisa nafsi. Lam akun ka'dinto tadâ' bhâdhân kaulâ. Li uhaddisa nafsi ka'dinto kaangghuy, li uhaddisa kaangghuy nyarèta'aghi bhâdhân kaulâ nafsi, abâ' bhâdhân kaulâ, bitajassyumi hadzal ana'i kalabân berrâ'ân otabâ rajâna, otabâ berrâ'ân ka'dinto beban. Bitajassumi hadzal ana'i, kalabân rajâna otabâ berrâ'ân ka'dinto beban. Karena ta' pantes dân kaulâ acaca dhibi'. Menurut pendapat saya, pendapat saya. Kenapa? Karena persoalan sè ètanya'aghi èngghi jhât malarat. Ahubungan bân kaparcajâ'ânna masyarakat secara umum sè ampon ron-toronan pon èlakonè tahlil. Ghi' tanya'aghina polè, jhâ' rèng molaè lambâ' èkaè bân ju'-juju' pon biyasa tahlil. Paghi' tanya'aghi Nabbhi alaksana'aghi napa enten, dalilla sohè napa. Nèka. Nah, Jailanian, molotan, nèka jhât pon kon, ghi' tanya'aghi malolo, rosak berarti, ghi' tanya'aghi dalil. Mangkana dhâbuna Syekh Maksum bin Ali, Ali Maksumi ka'dinto, berarti ghi' dân kaulâ jawab nèka berarti tangguh ya bâ' dhibi', berpedoman kepada dhâbuna para ulama. Kenapa? Karena persoalan-persoalan ka'dinto termasuk persoalan berrâ', sekalipun persoalan katon sè biyasa. Berrâ', anapa, pon? Ma' èkoca' berrâ', ya turun-temurun, pon. Laula akhrajahul Khatibul Baghdadi fil Jami' wa ghairihi, laula akhrajah. Jhâ' sakènga ta' ngalowaraghi otabâ ta' ariwayataghi. Kabiyasaan akhraja nèka èangghuy neng hadis. Akhraja Tabrani itu makna meriwayatkan. Tapi akhraja itu èangghuy peneliti biasana. Orèng neliti hadis otabâ nakhrij hadis, dari sanadda, dari segi sanadda, mèng sampon hadis nèka èpangghi jhâ' nèka hadis sohih, nèka hadis dhaif, misalnya, nèka hadis hasan, nèka namanya berarti sè neliti nèka pas ariwayataghi menggunakan bahasa akhraja. Nèka sampon èteliti. Èngghi sarè kassa' an sèrah, an sèrah, an sèrah, an sèrah, an sèrah, an Abi Hurairah, annahu qala, qala Rasulullah. Dhâddhi, anè kassa' èteliti, an nèka bhâghus napa enten, jujur napa enten, an tong nè è attas ghuruna, berarti jujur napa enten, bhâghus napa enten, è attas terros sampè' ka sahabat. Dhâddhi, mon pon pangghi bhâghus kabbhi, berarti hadis èkoca' hadis sahih. Nah, sampon hadis sahih, maka peneliti sè terakhir kassa', sè neliti nèka sè riwayataghi dari riwayat di budi ghuru, an pertama ghuru kan langsung ka abâ'na. Nah, kassa' biyasana pa akhraja. Misal Imam At-Tabrani, At-Tabrani. Imam Muslim berarti akhraja Muslimun. Akhrajahu, ariwayataghi hu dâ' ka hadis Muslimun, siapa Imam Muslim. Karena Imam Muslim pas ajelasaghi jhâ' hadis nèka sahih. Timun nga' neng Bukhari kan berarti bân kassa' akhrajal Bukhari, pas. Kenapa? Karena Imam Bukhari pon amastèyaghi aksaru al-ahadis fil Bukhari ka'dissa berarti sahih, berarti paling bânnya'an hadis neng Bukhari nèka sahih. Mangkana kitab Bukhari kassa' èkoca' asahhul kutub ba'dal Qur'an, paling sahihna kitab samarèn Qur'an. Dhâddhi mon hadis pon adhâsar hadis riwayat Imam Bukhari, nèka pon pra' padâ bân Qur'an, nèka nah. Memang kan pakai bahasa akhraja. Nah, laèn bahasa rawa, nèka laèn. Bânnè peneliti mon rawa, santrè. Bâdâ ahli hadis èkèdingngaghi ketika molang hadis, pas bi' sè ngèdingngaghi nèka pas ècarèta'aghi ka orèng laèn, nèka nyamana rawa. Berarti ariwayataghi, kan ètanya'aghi, ya. Laula akhrajahul Khatibul Baghdadi, jhâ' sakènga ta' ariwayataghi, udah ka hadis Al-Baghdadi. Pasèra Imam Al-Khatibul Baghdadi, pasèra Imam Khatib Al-Baghdadi, nyama aslina Imam Abu Bakar Ahmad bin Ali bin Sabit, terkenal kalabân Al-Khatib Al-Baghdadi. Fil Jami'i, laula akhraja, jhâ' sakèng ta' ariwayataghi hu dâ' ka, ya, dhâbu. Oke. Al-Khatibul Baghdadi, atau hadis, Al-Khatibul Baghdadi, pasèra Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, fil Jami', dalam kitab Al-Jami', judulnya kitab Al-Jami' li Akhlaqir Rawi wa Adabis Sami'. Al-Jami' li Akhlaqir Rawi wa Adabis Sami'. Fil Jami', dalam kitab Al-Jami', wa ghairihi, bân laèn kitab Al-Jami'. Annahu, saongghuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, ka'dinto adhâbu pasèra Nabi, "Idza dhahara," nèka sè èriwayataghi oleh Khatib Al-Baghdadi, "Idza dhaharatil fitanu, au qala al-bid'u, idza dhaharat, lamon nampa', al-fitanu, ponapa bânnya'-bânnya' fitnah." Au qala, otabâ adhâbu pasèra Nabi, awil bid'u, al-bid'u. Ponapa bânnya'-bânnya' bid'ah, nèka berarti mon pakè au dalam hadis nèka berarti syakkun lirrawi. Perawina nèka Perawi sè terakhir nèka ragu. Napa ghulâ ngèdhing al-bid'ah? Oke. Napa ngèdhing al-fitanoh? Dâ' nèka ghuru pas. Karena bisa saja du katondu ngamangkèn karena lapar ngajhi sambi du katondu. Dhâddhi mèng dhâr-sadhârna ngèdhing kan, pas èkacarèta'aghi bi' orèng, padahal kadhâng kalèro. Apa bhender al-fitanoh apa? Lah nèka al-fitanoh apa al-bid'ah? Begitu. Sakkun nèka. Nah, wa subba bân ca'-koca'. Èpèsoèn ashabi, pasèra bânnya'-bânnya' sahabat bhâdhân kaulâ, falyudhhir, maka beccè' majellas al-alimu, manampa'a al-alimu, pasèra orèng alim, ilmahu, dâ' ka èlmona. Èdhâbu Nabi, mon ompamana fitna è kalangan kaum sèngko' rèya la nampa', otabâ bid'ah-bid'ah, fitna-fitna, bid'ah-bid'ah neng è kalangan kaum sèngko' rèya la nampa', bân para sahabat èca'-koca', dicaci maki. Maka beccè' orèng sè alim nèka kodhu anampa'aghina èlmona, usaha toron panggung nèka, usaha turun lapangan. Usaha naik panggung dan turun lapangan, menjaga mihrab-mihrab. Nèka mangkèn kan pon nampa'. Mon sè ta' padâ ajhârna kafir. Mon sè ta' padâ ajhârna bid'ah. Mèng sè bid'ah dalalah, mèng la dalalah maso' naraka. Katon andi' kuncina bân tao ka malaèkat. Ka malaèkat anu, rèkan ghâllu. Malaèkat Malik penjagana naraka katon. Dhâddhi kan bâdâ èka. Mon sè ta' padâ, pas koca' kafir. Mon sè ta' padâ bid'ah. Bid'ah dhika sesat. Mèla sesat nèka berarti naraka. Padahal lambâ' nèka èsep. Mon ghi' tadâ' HP ghuru èsep, tadâ' TV ghuru èsep. La kaprana Jailanian, ya Jailanian. Mon la asalamet neng ghi' asalametan, asalawatan ghi' asalawatan, molotan molotan. Neng bâdâ rèng matè, bâdâ lo'-tello' to'-petto', ya biyasa. Mangkèn kan fakri, mon sè andi' HP nèka neng Facebook, Facebook nèka bânnya' penjelasan tentang dâ' remma tahlil, dâ' remma salametan, dâ' remma akonot, dâ' remma atarawih sampè' 20 rakaat, misal. Nèka, èngghi. La mèng pon ta' padâ bân ajhârna, pas èsala'aghi, bahkan èsesataghi, bahkan dikafirkan. Nèka kan fitnah nèka. Dhâbuna Nabi sè riwayataghi Imam Khatib Al-Baghdadi, "Mon la nampa' fitnah neng è kalangan tang ommat, dhâbu-dhâbu rèya dhin para sahabat tabi'in, ulama nèka pon ta' èkala', justru sahabat tabi'in, ulama nèka ghun èca'-koca'. Sè èkala' ghun dhin Nabi bân Al-Qur'an nèka." Maka orèng sè alim kodhu turun ghunong. Kodhu anampa'aghi èlmona, kodhu adakwah nèka. "Faman lam yaf'al dzalika fa alaihi laknatullah." Anapa polana ma' kodhu anampa'aghi èlmona? Ta' ollè ya, ta' ollè dus-todus, èkoca' rèya ta' masalah. Sè penting karna andi' èlmo, bân punya kapasitas, karna bânnya' fitnah, maka tampa'aghi èlmona. Bahas sè kamma sè jelas, sè lerres, sè teppa', sè bisa dhâddhi sabâb masyarakat nèka damai, aman, ajhâlânnaghi aghâmana. "Faman lam yaf'al dzalika," maka dhinèng pasèra orèng lam yaf'al sè ta' ngalakonè pasèra man. Faman, maka dhinèng pasèra orèng lam yaf'al ka'dinto ta' ngalakonè pasèra man dzalika dâ' ka ka'dissa' idharul ilmi, anampa'aghi èlmona. Alaihi, maka ka'dinto berrâ' attas man. Laknatullahi, dhinèng laknat Allah, wal malaikat, wan nasi, bân manossa, ajma'in, sadhâjâna. Fa alaihi, maka ka'dinto berrâ' attas man laknatullahi, dhinèng laknat Allah, wal malaikati, bân malaikat, wan nasi, bân manossa, ajma'in, sadhâjâna. Nèka maso' kelompok-kelompok sè mengatasnamakan dirinya gerakan pemuda Ansor nèka andi' tanggung jawab nèka. Otabâ pengurus Nahdlatul Ulama nèka andi' tanggung jawab, para kiai-kiai nèka. Kaangghuy melerai, ya, fatwa-fatwa sè memfitnah yang bisa menyebabkan adu domba, merusak terhadap tatanan masyarakat. Nah, para kiai kaè mangkana muncul pas Gus Baha Nur Salim, muncul Gus Kautsar, kassa. Gus Baha adâ', Pak, press-protes ka kabbhi. Adâ', Pak. Di budina bâk mundur, mundur. Ya, karena, Pak, sè asalla katon repot, haram malolo, ghuru, Pak, dhâddhi ollè malolo di budin. Ya, karena kedalaman ilmu, nah. Nah, dan itu harus ditampakkan. Sè dhâbuna Gus Baha itu betul. Dhâddhi, mon orèng ahli Fathul Mu'in, ahli Fathul Qorib, nèka ahli nahwu, ahli sorof, otabâ ahli tafsir Jalalain, nèka mon parlo papadâ bân bidan ghuru neng yâ dan romana tolès. Mon sè ngajhi Fathul Qorib, Ya, spesialis Fathul Qorib, dâ' nèka pon. Spesialis Fathul Mu'in, dâ' nèka pon. Bhâi koca'na, pas kala ka bidan spesialis kandungan. Anapa polana? Karena faktanya, bânnya' teroris sè ngebom-ngebom ri'-bâri'na kassa'. Kan mulai dâri Bali taon 2010 manabi ta' kalèro. Nah, itu ternyata saamponna melancong keluar ghi, entar nyarè lako keluar. Nèka pas tatemmo, bhuto èlmo, pas tatemmo ka guru-guru sè, ghi sè ta' ahli ghânèka. Sè ta' ahli. Kenapa? Karena sè ahli nerapaghi ajaran tasawuf. Nah, tasawufnya tasawuf Hikam Ibnu Athaillah ka dhâbuna, "Idfin wujudaka fi ardil humul, fa inna kulla ma la yudfan, la yatimmu natajuhu." Dhâddhi, abendemma bâ'na abâ' dhibi'na bâ'na neng è bhumè sè terjal, ya. Abendemma bâ'na è dâlem tana, abâ' dhibi'na bâ'na karna bhârâng sè ta' èbendem, karna bu-tombuwân ghi-bigiyân sè ta' èbendem, mèng la ètamen dhâggi' tombuna ta' samporna, dhâddhi akhèrra ta' patè acaca, rè ka alèm. Adâ', tako' riya kan begitu. Nah, mèng la muncul fitnah-fitnah, saling mengkafirkan, saling membid'ahkan, saling menyesatkan, maka dhâbuna Nabi, "Falyudhhiril alim al ilma, ilmahu." Maka beccè' ka ghulâ bân sampèyan, nèka kodhu anampa'aghi ka èlmona. Mosolla, nèka kennengngin mosollana, malè ta' èkennengngin orèng lowar. Sè kalabân dhâsar ghun terro bhunten ngampong ghun saarè, 2 arè, 3 arè, rèken ghellâ' kaangghuy sholat jamaah, tapè ngajhârin èlmo-èlmo sè ta' teppa' nèka. Tèmbhâng èkennengngin mereka, kennengngin langghâr, kennengngin masjid, tako' mè' pas bâdâ orèng lowar, ènga-ngarèng Arab ghuru pas neng-enneng. Apakah salah? Ghi ta' salah. Kèng ghun dhâggi' mè' pas aberri' pangajhârân-pangajhârân sè ta' sesuai kalabân napa sè ampon èlampa'aghi, conto'aghi ghuru bhâdhân kaulâ sadhâjâ neng pondhuk pesantren, para kiyaè, para ulama. Sè pon biyasa molè lambâ'. Nèka pas ngoca' sala dhibun. Mon ompamana bâdâ orèng alèm ta' anampa'aghi èlmona è masa bânnya' fitnah ka'dinto, maka fa alaihi laknatullah wal malaikati wan nasi ajmain. Ta' nyaman kèya dhâddhi orèng alèm pas ta' abâlâ. Dhâddhi ollè laknat Allah, malaèkat bân annas, manossa sadhâjâ. La yaqbalullahu minhu sirfan wala adlan. Nèka sè èdhâbuwaghi Kè Ali Maksum. La yaqbalu, alè ta' narèma Allah, bhâsana Allah, minhu, dâri alim. Sirfan dâ' ka tobhâddhâ, wala adlan bân kaffarat amalla. Tebusan, ya, tebusan dâri amalla, ya, tebusan dusana dâri amalla, adlan itu. Sirfan dâ' ka tobhâddhâ, wala adlan bân tebusanna. Wa ma rawahul Hakimu an Ibni Abbasin, wa ma bân bhârâng rawa sè ariwayataghi hu dâ' ka ma Al-Hakimu, bhâsana Imam Al-Hakim, an Ibni Abbasin, dâri Abdullah bin Abbas, dâri sahabat Abdullah bin Abbas, radhiya, moghâ-moghâ ridha Allah, bhâsana Allah, anhuma, dâ' ka kaduwâna. Ya, mungkin urusan èlmo nyanyi, ta' osa, ya. Mon sè pènter nyanyi, tampa'aghi maksudnya sè andi' èlmo, èlmona. Aku bhâi TikTok, wah, cuma bânnya'. TikTok di semolè. Cuma bânnya', bânnè, jadi iyâ maksud sè koca' falyudhhiril alim ilmahu, rè èlmo-èlmo sè berhubungan bân èlmo agama. Sè berkaitan bân èlmo agama. Mungkin èlmo goyangan, jadi ta' osa patampa. Nah, wah, aku bhâi TikTok, wah, jung ramèyan. Paghun ètemmo jhâ' empèyan raddhin, jhâ' empèyan ghântheng paghun ètemmo, jhâ' sogo' paghun ètemmo paghun. Ya, mon ta' ètemmo ya kalowar nè sakonè' jhâ' sakejjhâ', ta' osa apa, yang-goyang karo jhâreng la. An Ibni Abbasin, dâri sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah, bhâsana Allah, anhuma, dâ' kaduwâna Abdullah bin Abbas. Annan Nabi, songghuna Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, ka'dinto adhâbu bhâsana Nabi, "Ma dhahara ahlu bid'atin," ta' nampa' ahlu bid'atin, ta' nampa' ahlu bid'atin, pasèra ahlu bid'ah. Ahli bid'ah, illa adhhara, angèng anampa'aghi Allah, bhâsana Allah, fihim, è kalangan mereka ahlu bid'ah, hujjatahu, dâ' ka alasna Allah. Hujjatahu, dâ' ka dhâsar otabâ alasna Allah, hujjana Allah. Anampa'aghi ala lisani man syaa, attas lèsanna orèng. Syaa sè kasokan bhâsana Allah min khalqihi, dâri makhlukka Allah. Illa adhhara, angèng anampa'aghi Allahu, Allah, angèng anampa'aghi Allah, bhâsana Allah, fihim, è kalangan mereka ahlu bid'ah. Hujjatahu, dâ' ka hujjana Allah, dâ' ka dhâsarra otabâ alasna Allah. Ala lisani, anampa'aghi ala lisani man, attas lèsanna orèng sè kasokan Allah, min khalqihi, dâri makhluk Allah. Dâri makhluk Allah. Dhâddhi, mon ompamana pon nampa', mesthè bâdâ sè èangka' bi' Allah. Dhâddhi, ghulâ cè', alhamdulillah, pas sokkor, pas bâdâ neng è Jhâbâ nèka, èngghi seperti Gus Baha, Gus Kausar. Mungkin sebelum ngene, wuh, empon tatal. Bâdâ Ustadz Idrus Romli. Nah, sè alumni Sidogiri, kan, Ustadz Idrus Romli, kan, wal-awwal ghi' ghânèka. Nah, Kiai Haji Abdullah Samsul Arifin, Gus Aam, kassa' ghi' wal-awwal. Ustadz Idrus Romli. Tapè kassa' ghun Jhâbâ Tèmor. Ternyata serangnya banyak. Nèka pon mereka ketika sudah keluar, mereka punya televisi, andi' TV. Andi' TV, pas andi' masjid, andi' musholla sè ètempatèn, pas bâdâ tokang syutingnga. Dhâddhi pon marè abhâjâng langsung aceramah. Sè bahas napa? Èngghi tentang bid'ah nèka sè biyasa èlakonè. Èngghi tentang kebiasaan-kebiasaan sè èlakonè masyarakat Indonesia, khususèpon masyarakat Jhâbâ nèka sè bahas, ècarè'aghi dalil polè. Mon tadâ' koca' bid'ah. Nèka koca' bid'ah sesat, mèla sesat koca' maso' naraka, ahli naraka. Wah, najis napa rèng-sabhârâng. Muncul, banyak tiba-tiba. Neng TV bâdâ Surau TV, pas Roja TV, terus Insan TV, ada Dakwah TV. Kassa' pokon mon sè bhâghus jhâ' bhândhâina pas leng-celleng, ghuru, ompamana. Kassa' bahaya. Èlmona bânnya' sè ta' padâ bân kita. Ghi' ompamana ghi' sè dhâ-padâ Pangèran Allah, Rasul nèka Nabi Muhammad, ghi' ta' sala nèka. Tapè sè ta' padâ nèka, tarawih èsala'aghi, napa rèng-sabhârâng. Nah, nèka muncul-muncul bânnya', di budina pas muncullah Gus Baha Nur Salim, muncullah Gus Kausar, terus muncullah para kiai-kiai sè bâk alèm, sè alèm neng è keilmuan di bidang agama Islam, bah nèka aghâbây dhâbu-dhâbu mengkritik, memprotes. Nah, polana jhâ' dâ' budi pas jhân bânnya', atamba Gus Nur Sugi ghuru sè parèng sabhârâng ghuru sè ècaca. Ini yang jeng sebenarnya beri-berin yang ètola' masih mon ta' kalèro. Nah, bâ' tolos itu, ini Gus Nur Sugi itu. Nur Sugi ghuru, acaca, acaca Islam la ta' tao ka presiden, ca' èlolong sabhârâng. Nah, pokon, wah. Nah, ghânèka bânnya' pengikut. Ma' ghi' bânnya' ètoro' bi' orèng, padahal kan cacana rèng sabhârâng bân sarombân. Enga' ghun ta' padâ bân rèng ghilâ, sè cèpo' berlit ghuru. Karena mangkèn pon akhir jaman. Cè' pon akhir jaman. Artèna, ketika nampa' bid'ah, bid'ah, apa, ketika fitnah-fitnah bân bid'ah-bid'ah nèka nampa', nèka bânnè ghun kadhibi' nèka nampa'. Bânnya' pengikutnya. Jadi, kullu hizbin bima ladaihim farihun, dan mereka merasa, apa, ngerasa bangga dengan kelompoknya masing-masing. Begitu. Nah, termasuk Ahlus Sunnah wal Jamaah, walaupun kita termasuk kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah, di bawah naungan misalnya Nahdlatul Ulama, ta' osa bangga dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang penting, mon ghulâ bân sampèyan andi' kapasitas keilmuan, kodhu tampa'aghi èlmona ghânèka jâgâ mushollana, jâgâ masjiddhâ, jâgâ masyarakaddhâ, saèngghâna ta' èkala orèng laèn. Dhâddhi, mon Allah pon, mon ompamana fitnah pon, bid'ah-bid'ah nèka pon, fitnah-fitnah nèka bânnya' muncul neng è kalangan ommat manossa, maka Allah bhâkal anampa'aghi alasan-alasan Allah, jâwâbna Allah, dalil-dalil Allah neng è lèsanna orèng sè èkasokanè bi' Allah dâri makhluk. Wah, bâdâ sè cè' alim. Wa ana dza, wa ha bânnè ka'dinto, ana dhinèng bhâdhân kaulâ. Adzkuru, ana dza, dhinèng bhâdhân kaulâ adzkuru. Wa hadza, mesthèna ka'dinto. Wa hadza, bânnè ka'dinto. Ana dhinèng bhâdhân kaulâ adzkuru bhâkal nyebbhut bhâdhân kaulâ fima è dâlem bhârâng. Ya'ti sè bhâkal dâteng ponapa ma. Fima è dâlem bhârâng ya'ti sè bhâkal dâteng ponapa ma amsilatan hale. Amsilatan dhâddhi, hale dhâddhi bânnya'-bânnya' conto. Minan nau'ainil, amsilatan hale dhâddhi conto. Minan nau'ainil madzkuraini, dâri dua conto al-madzkuraini sè bhâkal èsebbhut kedua. Minan nau'aini, dâri dua conto al-madzkuraini sè èsebbhut keduana, ghi' ghellâ' kassa' qunut bântah. Qunut dengan qabliyatil Jum'ah. Wallahul musta'anu li isabatis shawabi. Dhâddhi itu sebab èkaranga kitab nèka karena Santrè bânnya' bhuto ka jawaban-jawaban sè molaèn èdhâddhiyâghi pertanyaan-pertanyaan bân dipersoalkan, dipertanyakan. Akadhiyâ qabliyatil jum'ah, akadhiyâ talqin mayyit, akadhiyâ tahlil, akadhiyâ qunut. Nèka pon molaèn dipertanyakan sè bâ'-lambâ' ta' ètanya'aghi, maka santrè kodhu merasa bhuto dâ' ka jawabanna, kaangghuy ajâwâb pertanyaan-pertanyaan ka'dinto. Dhâddhi dhâbuna Kè Ali Maksum, oleh karena ka'dinto dân kaulâ bhâkal nyebbhut jawaban-jawaban ka'dinto adhâsarraghi dhâbuna bân pendapatta para ulama sè jâ-rajâ, para ulama sè terkenal, para ulama sè dhâddhi pedoman bân rujukan dâri umat Islam. Wallahul musta'anu li isabati shawabi, wallahu bân dhinèng Allah, al-musta'anu ka'dinto dzat sè èpènta'è pertolongan, li isabati shawabi, kaangghuy tèbâna kalerressan, otabâ èkaollèna kalerressan samè. Asaba, yusibu, isabah. Wallahu bân dhinèng Allah al-musta'anu ka'dinto dzat sè èpènta'è pertolongan li isabati shawabi kaangghuy tèbâna kalerressan. Wa alaihi tuklan wa ilaihil ma'abu, alaihi bân ka'dinto teptep atas Allah, tuklanu dhinèng tempat masra'aghi ab. At-tuklanu dhinèng tempat masra'aghi ab, menyerahkan diri. Wa ilaihi bân dâ' ka Allah al-ma'abu dhinèng tempat abâli. Wa ilaihi bân ka'dinto dâ' ka Allah al-ma'abu dhinèng tempat abâli. Al-Jami' Al-Fakir Kiai Al-Haj Ali Maksum Al-Jogjawi bi Jawal Wusta. Dhâddhi sè ngompollaghi nèka pengantarnya pengarang kitab berarti ya, Al-Jami' Al-Fakir Kiai Haj Ali Maksum Al-Jogjawi, Jawa Al-Wusta, Jawa Tengah. Nah, nèka mon maso', Pak. Caki. Nah, al-misalul awwalu, al-misalul awwalu dhinèng ka'dinto. Al-misalul awwalu dhinèng conto sè pertama. Jawazu hibati sawabil qiraati was sadaqati lil mayyiti wa wusuli sawabil qiraati wa a'malil birri lil mayyiti. Jawazu hibati sawabil qiraati èngghi ka'dinto kèngèngnga aparèng ghânjhârânna maos Al-Qur'an. Jawazu hibati sawabil qiraati, ka'dinto kèngèngnga aparèng ghânjhârânna maos Al-Qur'an, was sadaqati bân sadaqah, lil mayyiti dâ' ka mayyit, wa wusuli sawabil qiraati bân dâpa'an ghânjhârânna maos Al-Qur'an, wa a'malil birri bân bânnya'-bânnya' kalakowan bhâghus lil mayyiti dâ' ka mayyit. Dhâddhi persoalan sè pertama èngghi, contoh persoalan sè pertama èngghi tentang bâ'-dâpa'a. Mon ompamana bâdâ orèng ahli warissa, otabâ na' potona sè ghi' odi' maca Qur'an, asadaka, terros alako bhâghus, dâ' ka bângaseppona sè dâ' omor. Otabâ, ya, dâ' ka bângatowana, apa, orèng towana sè dâ' omor, kaèna sè dâ' omor, bâ'-dâpa'a. Mon ompamana na' potona otabâ, ya, ahli waris sè ghi' odi' maca Qur'an, asadaka, bân alako kabhâghusân. Bâ'-dâpa'a ka mayyit sè bâdâ è dâlem kobhur nèka. Wa huwa min masailil furu'il khilafiyati, wa huwa bân dhinèng ka'dissa' al-misalul awwal. Min masailil furu'il khilafiyati, ka'dinto satengnga dâri bânnya'-bânnya' masalah, bânnya'-bânnya' cabang al-khilafiyati sè bhângsa perbedaan. Al-khilafiyati sè bhângsa dâ-bhidhâ, ya, yang masih banyak perbedaan. Fala yajuzu, maka ta' kèngèng, bi sya'nihi kalabân tèngkana, min masailil furu', min masailil furu' al-khilafiyah. Ta' kèngèng napa? Isaratul fitani, ponapa adhiminaghi fitnah. Otabâ bisa asara yusiru isarah, adhiminaghi fitnah. Mendahulukan fitnah. Iya. Wal jidali bân perdebatan. Wal ingkari bân ingkar alal qaili atas orèng sè adhâbu. Wal ingkari bân ingkar alal qaili atas orèng sè adhâbu. Wal amili bân orèng sè ngalakonè bihi kalabân misalul awwal. Wa huwa bân tènèng ka'dissa' misalul awwal min masailil furu'i ka'dinto satengnga dhâri bânnya'-bânnya' masalah, bânnya'-bânnya' cabang al-khilafiyati sè abhângsa perbedaan, khilaf. Fala yajuzu maka ta' kèngèng bi sya'nihi kalabân tèngkana otabâ kalabân kabâdâ'ânna al-misalul awwal isaratul fitani ponapa dhimènnaghi otabâ bisa nyebbhârraghi fitnah. Wal jidali bân perdebatan, wal ingkari bân ingkar, nolak, ta' narèma, alal qaili atas orèng sè adhâbu, wal amili bân orèng sè mraktèkkaghi, sè ngalakonè bihi kalabân misalul awwal. Wala alal mukhalifi bân bhunten alal mukhalifi atas orèng sè abhidhâ, ta' osa ten. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sè pon biyasa ngosossaghi Fatihah, ngosossaghi bâcaan Qur'an, ngosossaghi kalakowan bhâghus dâ' ka almarhum, almarhumah sè bâdâ è dâlem kobhurân. Pas bâdâ orèng sè nolak, nèka jhâ' addu, ta' osa addu, ten. Mon sè ta' parcajâ, ènggi ta' osa, ta' osa, ta' osa rè'-korè' ka ta' parcajâ. Mon sè parcajâ, sè biyasa parcajâ jhâ' napa amal sedekah bân hadiah Fatihah, bân ngajhi Qur'an ghuru dâpa' ka mayyit, ènggi dinah jhâ' anu, jhâ' nas-panasèn kaangghuy, ya, co-ngoco ka sè ta' parcajâ. Otabâ sè ta' parcajâ jhâ' nas-panasèn kaangghuy arosak kaparcajâ'ânna sè orèng sè aparcajâ. Nèka kan pas dhâddhi nyebbhârraghi fitnah. Nèka sè jhubâ' kèya. Wala yanbaghi an yaqa'a bainahuma, wala yanbaghi bân ta' pantes an yaqa'a ponapa kodhu tèbâ. Bainahuma, è antarana kaduwâna al-qail wal amil. Oh, bukan, bukan. Bainahuma, è antarana kaduwâna al-amil wal mukhalif, begitu ya. Ma ponapa yang, ma ponapa bhârâng la yanbaghi sè ta' pantes wuqu'uhu ponapa tèbâna ma. Baina akhwaini muslimaini, è antarana duwâ' tarètan muslimaini sè padâ muslim. Dhâddhi mon ompamana orèng sè ta' parcajâ ka qunut, ya dinah. Malè abhâjâng subuh ta' qunut. Sè parcajâ ka qunut, ya dinah kèya pabiyasa. Bânnè pas sè ta' parcajâ ka qunut nèka pas entar ka sè biyasa qunut. Bân mapa qunut, bân noro' sapa, bân? Dimma dalil? Bahkan jadi kan nyebbhârraghina fitnah, tokar ghânèka pon. Padahal Islam nèka mulai dâri Nabi Muhammad rabu dâri Mekkah ka Madinah, Nabi Muhammad sè madhâddhiyâ tarètan sèttong sama laèn, sesama muslimnya, walaupun laèn orèng, laèn negara, laèn tempat. Dengan Nabi Muhammad butuh perjuangan besar. Jadi jangan hanya karena persoalan-persoalan furu', persoalan-persoalan cabang akadhiyâ qunut bân jumlah rakaat tarawih nèka sè pas dhâddhi atokar, ampon ta' osa. Ghi sè parcajâ pa' rakaat, tèghâl malè atarawih pa' rakaat. Sè parcajâ 20 rakaat, atarawih 20 rakaat. Dâ' nèka. Jhâ' salèng orè' dalil, jhâ' salèng bâ'-jhubâ'aghi, salèng la'-sala'aghi. Nah, itu kenapa? Karena kita itu masih ada dalam bingkai ukhuwah Islamiyah. Berarti tarètan karena padâ agama. Agama karena padâ Islam, maka kita itu masih èanggap tarètan. Dalam Islam, dalam agama ghulâ bân sampèyan nèka tarètan kan bânnya', bâdâ ukhuwah Islamiyah, bâdâ ukhuwah basyariyah, bâdâ ukhuwah wataniyah. Nah, ukhuwah basyariyah nèka karena ghulâ bân sampèyan padâ manossa, èghâghâbây dâri sèttong erroh, berarti kita andi', kita anyama tarètan. Mangkana dhâbuna Nabi dalam Sahih Muslim kassa', "Al-arwahu jundun min janadil mujannadah." Al-arwahu jundun min junudil mujannadah. Dhâddhi, erroh ka'dinto, èngghi ka'dinto sèttong pasukan, sèttong tentara, dâri bânnya'an tentara sè saling menguatkan. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan nèka ongghuna berasal dâri sèttong erroh. Sehingga ketika pas dhâddhi bânnya' orèng, nèka kan padâ bân sèttong pasukan, sèttong tentara, dâri tentara-tentara sè laèn. Mon kancana loka bân sakè', bahkan matè, kan sè laèn seddhi. Nèka kan berarti kan namanya sesama manusia. Dhâddhi errohna nèka padâ. Mangkana lakè' bân binè' nèka biyasa. Mon sampèyan kerrong sè lakè' kerrong padâ lakè'en, misalnya ka kancana, kan padâ lakè', kan abit akanca, misalnya ghi. Kassa' sè lakè' sè kerrongèn kerrong kèya. Apa polè, wah, nè'-binè' ka kè-lakè, nè'-binè' kerrong ka kè-lakè, kè-lakè kerrong ka nè'-binè'. Ta' osa upload neng Facebook, apakah dia sedang merindukan saya juga ya, seperti halnya saya. Ta' osa, ghuru, mon la kerrong, mèyan pagghun kerrong kèya, ghuru. Anapa polana? Karena sèttong erroh, sèttong atè. Nah, sèttong erroh nèka nyetrum, nèka sè èkoca' ukhuwah basyariyah. Sè nomer dua, bâdâ ukhuwah Islamiyah. Kanca tarètan karena aghâma sè padâ. Dhâddhi, mon ghi' dhâ-padâ orèng Islam, nèka tarètan. Mon ghi' dhâ-padâ orèng Islam, nèka mon ghi' padâ Pangèran nèka Allah bân Rasul nèka Nabi Muhammad, nèka kanca, tarètan. Kita ta' ollè rè'-ngorè', ta' ollè abâ'-cobâ'âghi, ta' ollè atokara. Napa polè ghun persoalan-persoalan ajaran aghâmana bhidhâ. Misalnya ghun urusan jumlana, ya, mon pas jumlana dhuhur bhidhâ, lèma' bân empa', ya la sala jadi. Ya, ghun urusan qonot bân ta' qonot, otabâ jumlana tarawih nèka 20 bân bâbâllu' nèka, ghi' maso' furu'iyah, ghi' maso' cabang juga nèka ghi'. Nah, urusan tahlil bân ta' tahlil la, nèka pon ta' osa, ta' osa adu-adutan sè ta' tahlil, dina jhâ' tahlil malè kerrèng mon ta' mèlo bunto'an. Mon sè atahlil kan pas nyaman. Mon sè ta' parcajâ ka molodhân, ghi' tèghâl torot sè ta' parcajâ ka molodhân, malè kerrèng. Sè parcajâ ghi' konjhângan ghânèka mon bâdâ rèng ngonjhâng. Makaè soblukna bân lang, kan dâ' nèka. Ah, mangkana mon sè nyaman nèka. Kèyaè-kèyaè bân olama-olama ghulâ bân sampèyan nèka pon awarisaghi tradisi-tradisi sè pon jelas bâdâ dhâsarra bân nyaman. Bân masyarakat bâlâ tetangga kita damai karena pon noro' patoh, bân ghi' di samping, ghi' pon damai, ghi' bâdâ nyaman. Mon pon ta' parcajâ ka tahlil. Rèng seppo mon dâ' omor, keluarga dâ' omor, pas ta' ètahlilna, ka ta' ghun dhâddhi caca. Ka masyarakat la ta' teppa'. Dhâddhi caca, Bang. Wuh, matik-matik jârèya, pas ta' ètahlilin, molèn bilâ jâ' rèng molèn lambâ' jâ' biyasa tahlilin dinna'. Matik-matik ta' tonèsèr ka rèng seppona, iku wah libudin. Kan pas dhâddhi caca. Napa polè pas bâdâ orèng sè bângal, pas atanya lu ka'emma, pas ta' tahlil bân rèng ngala' dâri dimma jârèya rè bân misal. Pas ghun ajâwâb bân sombong, pas ghi' atatalo kan bisa acarok. Nah, dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan nèka ketèmbhâng noro' kèyaè, ustad-ustad sè bâdâ neng Facebook, Facebook kassa. Neng TV, TV, si surau, da'i, dakwah, masjid, Roja TV dan lain sebagainya. Ngèrèng kèyaè-kèyaè, ghuru-ghuru ghulâ bân sampèyan, sè semma' dâri ghulâ bân sampèyan, sè bâdâ è pesantren, sè bâdâ è pondhuk-pondhuk, akadhi pondhuk Kalabâ'ân, pondhuk Lu'-Kulu', pondhuk Al-Mukri. Nah, nèka pon sè teppa' nèka pon. Malè, ya, tao saling ngelèlèng urusan aghâma nèka. Ya, sè bâdâ. Ghânèka sè kodhu ètorot. Nah. Nèka ukhuwah namanya ukhuwah Islamiyah. Dhâddhi mon padâ aghâma Islam, nèka satarètanan, sakanca'an. Bâdâ ukhuwah watoniyah nalem Islam nèka. Bâdâ satarètanan karena padâ naghârâna. Tekka' la aghâmana bhidhâ, misalnya orèng Kristen, tapè orèng Indonesia dhibi', cè' lahir neng Indonesia. Otabâ orèng Buddha, otabâ orèng Hindu, tapè lahir Indonesia, nèka ghi' tarètan. Tarètan atas nama sèttong mandira, jhâ' neng Madhurâ, jhâ' neng Lu'-Kulu', sèttong bendera. Tarètan karena anyama sèttong naghârâ, Negara Kesatuan Republik Indonesia sè èkoca', nèka sè èkoca' ukhuwah watoniyah. Tarètan karena sèttong naghârâ. Mon ukhuwah Islamiyah, tarètan karena sèttong aghâma. Tekka' bân rèng Arab Saudi mon padâ Islamma, bân rèng Cèna mon padâ Islamma, berarti ghi' satarètan. Ukhuwah Islamiyah. Bân nèka sè èbentuk oleh Rasulullah antara kelompok kaum Muhajirin, orèng Mekkah, ketika pindah ke Madinah, dhâddhi bân kaum Ansor pas èpatarètan. Èpatarètan kaum Muhajirin bân Ansor nèka luar biasa. Sampè' kaum Ansor sè ghi-soghi, binèna bânnya' nèka èpatabâr ka kaum Muhajirin sè ghi' bhuru ngallè dâri Mekkah ka Madinah. Èngghi mon sabâgiyân dâri dhunnyana dhân ghulâ kala ambiyân. Binè ghulâ andi' korang lebbi, alhamdulillah, 11 bighi'. Sè kencengngèn, pas sarè ghânèka dhâggi' èpèsa bi' ghulâ kabin ambiyân. Baik, kowa. Sampè' diabadikan ngangghup patarètan orèng Madinah ka orèng Mekkah è bâktona Muhajirin nèka, Nabi hijrah bân sahabat dâri Mekkah ka Madinah nèka diabadikan dalam Al-Qur'an, "Yu'tsiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Orèng Muhajirin, orèng Ansor, orèng Madinah asli nèka sampè' lebbi mengutamakan orèng Mekkah tekka' la orèng anyar, dalam hal-hal kepentingan lebbi dâri abâ' dhibi'in. Nah, urusan binè, kan andi' binè, sè andi' binè bânnya', nèng pas rowa pèlè sè cocok èpèsaè bâgi, jân. Rowa kabin. Dhunnyana sabâgiyân nèka èsadheka'aghi ka kelompok Muhajirin. Nèka di masa Rasulullah. Nah, mangkèn nèka mesthèna lebbi bhâghus polè. Nah, karena tidak ada istilah Muhajirin, tidak ada istilah Ansor, ghun bâdâ. Iyâ, ghun aghâmana bhidhâ. Otabâ napa polè ghun laèn, nah, tempat, daerah Lu'-Ghulu', ghun daerah Brekung, ghun daerah apa. Wah, tekka raso moso ghun persoalan-persoalan kecil seperti itu. Jadi, perlu, sè penting kodhu jâgâ kedamaian bersama nèka. Ghun urusan furu', mon ghi' Pangèran bân Nabi Muhammad nèka dhâ-padhâ, parcajâ ka Rasul, sè bâng-cabâng abhâjâng, nah, apasa, ghi' azakat, ghi' parcajâ ka hajji, jhâ' wajib, nèka sè lalèma' nèka. Mungkin urusan bâng-cabâng tèngghâl ta' osa kar-tokar. Sè alaksana'aghina silakan, ta' alaksana'aghina empon. Wala in kana lil mani' mustanadun, wala in kana bân yekte lamon bâdâ lil mani' kandi orèng sè nyegghâ mustanadun ponapa sandaran, fa anna li ghairihi mustanadan, fa inna maka saongghuna li ghairihi ka'dinto kandi laènna, laènna mani' mustanadan, ponapa sandaran, kadzalika saka'dinto jhughân. Dhâddhi, mon orèng sè, iyâ, ta' parcajâ ka qunut, bâdâ dalil ka mangkèn nè. Sè parcajâ, andi' dalil ghi. Dhâddhi, padâ andi' dalil, sè kemma sè andi' dalil ghi, pas rebbhu'ân dalil ghi. Dalil iyâ, jhâ' rebbhu'. Faqad qala Ibnu Taimiyah, maka ongghu ampon adhâbu Ibnu Taimiyah, pasèra Ibnu Taimiyah. Annal mayyita, saongghuna mayyit, yantafi'u ka'dinto ngollè manfaat pasèra mayyit bi qiraatil Qur'ani kalabân maos Al-Qur'an. Bi qiraatil Qur'ani kalabân pamaosan Al-Qur'an, annal mayyita, saongghuna mayyit, annal mayyita saongghuna manfaat pasèra mayyit, bi qiraatil Qur'ani kalabân pamaosan Al-Qur'an. Kama yantafi'u akadhi ollèna ngollè manfaat pasèra mayyit bil ibadatil maliyati kalabân ibadah-ibadah al-maliyati sè bhângsa arta. Al-maliyati sè bhângsa arta minas shadaqati dhâri sadhâka wa nahwiha bân ompamana sadhâka. Dhâddhi nèka kèyaèna ghuruna orèng-orèng sè ta' parcajâ ri'-bâri'na. Bahwa bâdâ pendapat neng TV-TV nèka, televisi-televisi, Facebook-Facebook bahwa nèka, bâca'anna orèng, ibadana orèng, kalakowan bhâghus orèng sè ghi' odi' ta' dâpa' ka mayyit. Anapa polana dhâsar, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Tadâ' orèng sè bisa nangghung dhusana orèng sè laèn. Kabhâghusânna tadâ' kèya. "Man amila sholihan falinafsih wa man asa'a fa 'alaiha." Begitu dhâsar mereka. Orèng sè ngalakonè kalakowan bhâghus, maka kaangghuy abâ' dhibi'in, bânnè kaangghuy orèng laèn. "Wa man asa'a fa 'alaiha," lako kajhubâ'ân, kaangghuy abâ' dhibi'in. Mangkana mereka ta' parcajâ. Mon orèng ngèrèm Fatihah otabâ ngèrèm Qur'an otabâ ngèrèm sedekah, ta' dâpa' can mereka. Mangkana ghuruna mereka, imam-imam mereka, èngghi Ibnu Taimiyah nèka. Padahal Ibnu Taimiyah sendiri, sè èpadhâddhi imam, sè èpadhâddhi kèyaè oleh mereka, ulama mereka, pedoman mereka, Ibnu Taimiyah dhibi' adhâbu, "Annal mayyita yantafi'u bi qiraatil Qur'an kama yantafi'u bil ibadatil maliyah minas shadaqah wa nahwiha." Mayyit nèka ollè manfaat, bisa mondhut manfaat, bisa mondhut kaontongan kalabân sebab bâcaan Qur'an, otabâ sedekah-sedekah sè asèpat kaartaan, dhâri na' potona bân ahli waris sè bâdâ è alam dhunnya. Nèka dhâbuna Ibnu Taimiyah sè dhâddhi imam mereka. Pas mereka pas sè ta' madâpa'. Ollè dimma dalil, jhâ' kèyaèna adhâbu dâpa'. Begitu. Jadi mereka tidak punya, ya itu. Bahkan ulama mazhab yang empat, mulai dari Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Hambali, Imam Syafi'i, Imam Maliki. Nèka sadhâjâna madhâbu dâpa'. Bâcaan Qur'an, dhikèran, bahkan sadhâka'an, salameddhân, sè èhususaghi dâ' ka mayyit sè pon dâ' omor, nèka dâpa' kabbhi. Imam Malik nèka, indal Hanafiyah bâdâ. Menurut Imam Hanafi nèka jazah wa wasalah sawabu qiraatil Qur'an ilal mayyit. Wasala dâpa' ghânjhârânna maca'an Qur'an dâ' ka mayyit. Bal ilal hayyi. Bahkan ka orèng odi', tèka orèng odi' ghi', misal andi' ana' alako neng è Bali, andi' ana' alako neng Kalimantan, è Sumatera. Èngajhiyaghi neng è bengkona, hususaghi dâ' ka ana'na malar moghâ salamet bân ghâmpang rejekkèna, dâpa', Dhâbuna Imam Hanafi. Imam Hanafi nèka bâdâ neng kitab Bada'i'us Shana'i, juz 1, halaman 202, 206. Nah, itu ada lagi di syarahnya Fathul Qadir. Nah, juz 2 nèka ghi, ya. Wa madhhabus Syafi'i, mon ca'na Imam Syafi'i napa? Dalam kitab Minhaj, annal mukhtar wusulu sawabil al-qira'ah ilal mayyit. Idza sa'ala al-qari dzalika minallah. Dhâddhi, mon can madhab Imam Syafi'i, dhâbu sè kapèlè, ya, dâpa'an ghânjhârân bâcaan Qur'an, bâcaan napa bhâi sè khususaghi dâ' ka mayyit, mon orèng sè maca ghânèka jhât ngososaghi. Ngososaghi nèka berarti kan mènta ka Allah, "Ya Allah, nyo'on padâpa'aghi ghânjhârân bâcaan abdhina, Ghustè, tahlil, shalawat, bâcaan Yasin, molèn ghellâ' ka'dinto khusus dâ' ka arwah almarhum." Arwahil marhum, nah, ini kan, "Wa ausilillahumma dzalika tsawab ila ruhil marhum." Hadiyatan wasilah, ta' osa tambahin hadiyatan, wasilatan, ponapa, ta' osa, pon. Ausil, padâpa'aghi, Ghustè, ghânjhârân napa sè èbâca dân kaulâ ghellâ' molèn dâri sorat Yasin ka anu, dâpa' ka'dinto. Nèka madhabnya Syafi'i, Hanafi. Nah, terus ada lagi nèka madhabnya Imam Malik. Wa fir risalah an Ibnu Farhun min a'immatil Malikiyah min wusuli sawabil qiraah ilal mayyit. Nèka menurut Imam Ibnu Farhun, nèka termasuk salah satu imam madhab Maliki, dâpa'an ghânjhârân bâcaan dâ' ka mayyit. Wa dzakara Ibnu Qudamah fil Muni, dalam kitab Muni, Al-Muni, Imam Ibnu Qudamah juga menyebutkan itu. Imam Ibnu Qudamah nèka ulama madhab Hanafi Ahmad, Hambali, madhab Ahmad bin Hambal. Annal mayyit yantafi'u bisairil qurabat wa minha qiraatul Qur'an. Dhâddhi mayyit nèka ollè manfaat sadhâjâna kabhâghusân-kabhâghusân sè èlakonè na' potona sè bâdâ neng alam dhunnya. Termasuk maca Al-Qur'an. Wa ja'lu sawabiha al-mayyit al-muslim naf'ahu. Nah, berarti dan menjadikan ghânjhârân dâ' ka mayyit sè muslim kassa' kaangghuy bisa manfaat. Abdhina sè ngajhi kètab ghellâ' ka'dinto, Ghustè, ghânjhârân khususaghi dâ' ka eppa' bân embu' sè pon dâ' omor. Nèka dâpa'. Dâpa'. Nèka sadhâjâna madhab sè empa' nèka madhâbu bahwa mayyit bisa ngaollè manfaat bâcaan-bâcaan Qur'an otabâ kalakowan-kalakowan bhâghus ahli waris sè bâdâ è alam dhunnya. Saè èkhususaghi otabâ ta' èkhususaghi. Nèka dhâbuna ngèngkon èpotosaghi, ghi kodhu khususaghi. Nèka nah, kan biyasa mon neng è dhisa sebbhut, arebbâ ghuru, arèya khusus ka anu, almarhum anu, anu, anu bin anu, anu bin anu. Kan begitu. Nah, wa qala Ibnul Qayyim fi Kitabir Ruh, "Afdalu ma yuhda ilal mayyiti as-sadaqatu," wallahu a'lam. Saka'dinto. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan berbarokah. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ربنا انفعنا علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في الدين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.